Écoute, t'as déjà aimé quelqu'un à en crever, puis détesté cette même personne à un point que t'aurais jamais cru possible? C'est fou comme le cœur peut passer du « je t'adore » au « je te déteste » en quelques secondes. L'amour, c'est censé être beau, non? Et pourtant, il y a quelque chose de presque cruel là-dedans. Et si je te disais que la haine est souvent là où l'amour était le plus fort, tu me croirais? Quand tu aimes quelqu'un vraiment, tu te sens invincible. Tu vois des étoiles partout, tu rêves d'un futur avec cette personne, tu donnes tout ce que t'as sans te poser de questions. Mais plus tu investis, plus tu deviens vulnérable. Plus tu aimes fort, plus le retour de bâton peut faire mal. Sérieusement, est-ce que tu peux aimer quelqu'un à en perdre ton calme et ton cerveau? Oui, et ça arrive à tout le monde à un moment ou un autre. Et puis vient la déception. Les attentes que tu avais ne correspondent pas à la réalité. Tu pensais que l'amour serait simple, que l'autre ressentait la même intensité, et là, bam. La trahison, le mensonge, la déception, ça frappe fort. Ton cœur brisé devient un terrain parfait pour la colère. Tu passes de « je veux passer ma vie avec toi » à « je veux plus jamais te revoir » et c'est normal. Les nuits blanches, les pensées obsédantes, le stress, tout ça fait partie du processus. C'est dur, mais ça arrive à tous ceux qui aiment vraiment. Et c'est là que tu comprends un truc fou, la haine n'arrive jamais de nulle part. Elle est le miroir de ce que tu aimais le plus. Si tu étais fou amoureux de quelqu'un, et que maintenant chaque souvenir te brûle, c'est normal. La haine, c'est juste ton cœur qui se défend contre la douleur. Et si je te disais que la haine n'était qu'un amour qui a mal tourné? Tout ce que tu ressens vient de là, de ce lien fort que tu avais et qui s'est brisé. Mais attends, il y a un autre angle à voir. Parfois, la haine naît même avant que l'amour ne se termine. Tu commences à sentir la frustration, la jalousie, la déception, et ça te fait bouillir à petit feu. Tu te surprends à critiquer, à t'énerver pour des détails, et plus tu t'investis, plus ces petits ressentiments deviennent lourds. L'amour intense peut créer des fissures avant même que tout s'effondre. C'est comme si ton cœur savait que le désastre approchait, mais ne voulait pas abandonner. Et puis, il y a cette étape étrange où tu te remets en question. Tu te demandes si c'était toi le problème, si c'était eux, si c'était juste le destin. Tu passes des heures à analyser chaque détail, à revivre chaque discussion, à chercher un sens. C'est là que la haine devient presque autodestructrice, parce que tu mixes le regret et la colère. Et ça te fait réaliser que parfois, la haine n'est pas seulement contre l'autre, mais contre toi-même aussi. Il y a aussi ce moment où tu regardes les autres, et tu te compares. Tu vois des couples heureux, des gens qui semblent ne jamais souffrir, et tu te dis, pourquoi moi? Pourquoi ça me tombe dessus? Ce mélange d'envie, d'amertume et de douleur alimente encore la haine. Et c'est normal, parce que tu as aimé si fort que maintenant, tout te touche profondément. Heureusement, on peut apprendre à gérer tout ça. L'amour et la haine sont liés, mais tu n'es pas obligé de rester prisonnier de la colère. Tu peux écrire, parler, transformer cette douleur en énergie. Chaque coup de poignard émotionnel peut devenir un moteur pour avancer. La colère peut se transformer en force, et ton cœur brisé en un outil pour mieux te connaître et te protéger. Chaque histoire douloureuse te prépare à mieux aimer, ou à mieux te protéger la prochaine fois. Tu sais, parfois, on tombe dans un amour qui nous consume totalement. Pas juste de l'attirance, mais une obsession. Tu penses tout le temps à cette personne, chaque détail devient énorme dans ta tête. Et plus tu y penses, plus tu t'énerves quand ça ne se passe pas comme tu veux. L'amour intense peut vite devenir un poison, et la haine naît presque sans prévenir, juste parce que ton cœur est en overdose d'émotions. Il y a ce moment où tu te rappelles toutes les promesses que l'autre t'a faites. Les toujours, les ou pour la vie, les jamais je ne te ferai ça, et tu réalises qu'elles n'ont jamais été respectées. Chaque mot que tu croyais vrai devient une aiguille dans ton cœur. Et c'est là que la colère commence à s'installer, silencieuse mais puissante. L'amour que tu portais se transforme petit à petit en haine, parce que tu as donné confiance, et qu'on t'a trahi. Parfois, la haine ne vient pas juste de la personne, mais des souvenirs que vous avez partagés. Tu repenses au rire, au projet, au moment parfait, et ça te brûle. Tu te demandes pourquoi tout ça est parti en fumée, pourquoi ce qui était beau a pu devenir douloureux. Cette nostalgie te pousse à ruminer, et chaque pensée renforce le mélange complexe d'amour et de haine. On croit souvent qu'on peut contrôler nos sentiments. Tu te dis, je vais pas m'attacher trop, je vais me protéger. Et pourtant, tu finis par tomber, à fond, malgré toi. Et quand tout s'effondre,
La colère explose parce que tu réalises que tu n'avais aucun contrôle. L'amour, quand il est intense, peut te faire sentir à la fois maître et prisonnier de tes émotions. Tu sais ce sentiment étrange qui te prend quand tu vois l'autre sourire avec quelqu'un d'autre? Cette petite jalousie qui semble innocente, et qui grandit, qui te ronge. Au début, tu la caches, tu dis c'est rien, mais plus elle s'accumule, plus elle te fait bouillir. Et là, l'amour que tu portais devient un terrain fertile pour la colère et la haine. L'amour, quand il devient possessif, peut rapidement tourner à la haine. Tu veux protéger cette personne, mais à force de vouloir tout contrôler, tu étouffes et tu t'étires toi-même. Et quand l'autre s'échappe ou agit différemment, cette frustration explose, et l'amour que tu avais devient une arme contre toi et contre elle. C'est un paradoxe cruel, aimer trop peut finir par te faire souffrir encore plus. Après une rupture ou une trahison, tu te surprends à penser à tous les « et si ». Et si j'avais réagi autrement? Et si je n'avais pas cru à cette promesse? Et si on avait essayé encore une fois? Ces questions te font revivre les émotions du passé et attisent la haine envers l'autre, mais aussi envers toi-même. L'amour et la haine sont alors intriqués dans une danse presque impossible à séparer. Il y a un moment où tu ne cries pas, tu ne fais pas de scène, mais tu sens cette rage silencieuse monter en toi. Elle est sourde, constante, et elle te rappelle chaque souvenir douloureux. Ce silence peut être encore plus dévorant que les disputes, parce que ton esprit tourne en boucle, et que chaque pensée d'amour perdu nourrit cette colère. Même après des semaines ou des mois, certains souvenirs reviennent comme des flashs. Une odeur, une chanson, un lieu, et tout ton amour refait surface, mélangé à la colère et à la frustration. Ces souvenirs te rappellent ce que tu as perdu, et la haine naît souvent de ce contraste entre ce que tu aimais et ce que tu as maintenant. Tu observes les autres couples et tu te compares. Pourquoi eux semblent-ils si heureux, alors que toi tu as perdu? Cette comparaison nourrit la jalousie, la rancune, et parfois la haine. L'amour que tu avais devient un point de douleur supplémentaire, parce que tu réalises combien tu aurais voulu que ça dure. Tu te souviens des moments où tu l'admirais, où tu pensais qu'il ou elle était parfait? Et maintenant, cette admiration se transforme en irritation. Chaque qualité que tu aimais peut devenir un déclencheur de colère quand les choses tournent mal. C'est fou comment les mêmes émotions peuvent basculer, du bonheur à la haine, en quelques instants. La haine naît aussi des regrets. Tu te dis que tu aurais pu faire autrement, dire autrement, aimer autrement. Chaque erreur réelle ou imaginée devient un petit poison dans ton cœur. Et même si l'autre a disparu, la haine reste parce que tu t'en veux, et que tu ne peux pas effacer ce que tu as ressenti. Même quand tu essaies de tourner la page, une partie de toi reste attachée à cette personne. Ce lien invisible est comme un fil qui te relie encore au passé. Et chaque rappel, chaque pensée, fait remonter un mélange de nostalgie, d'amour et de colère. C'est une bataille interne constante, et c'est là que la haine peut se nourrir de ce que tu aimais le plus. Tu essaies de comprendre ce qui s'est passé, de rationaliser, de trouver une explication, mais rien ne colle. Chaque action de l'autre te paraît incompréhensible, injuste. Cette incompréhension fait monter la frustration, et parfois la haine, parce que tu as investi tant d'amour et que le résultat te semble absurde. Parfois, tu n'as même pas besoin de confrontation pour ressentir la haine. Tu vois l'autre sourire à quelqu'un d'autre, ou simplement exister sans toi, et ton cœur bouillonne. C'est une jalousie silencieuse, un poison lent qui se mélange à ce que tu aimais. L'amour devient un miroir de tes émotions les plus sombres. Tu pensais pouvoir gérer tes sentiments, te protéger, te détacher, mais l'amour est plus fort que toi. Et quand tout s'effondre, tu réalises que tu n'as jamais eu le contrôle. Cette perte de maîtrise alimente la colère, et la haine devient le reflet de ton impuissance face à tes émotions. La haine n'arrive pas toujours comme un tsunami. Parfois, elle surgit dans des moments inattendus, un mot, un geste, une image, et tu te surprends à t'énerver pour un détail que tu aurais ignoré avant. C'est cette intensité qui prouve à quel point l'amour profond peut se transformer en rage. Tout ce que tu croyais vrai s'effondre. Les projets, les promesses, les rêves que tu construisais ensemble, et là, l'amour se transforme en une arme contre toi-même. Tu te sens trahi par la réalité, et la haine devient le reflet de ton désarroi. Paradoxalement, ce qui fait le plus mal, ce sont les souvenirs heureux. Les rires, les confidences, les moments parfaits, tout ce que tu as aimé te revient et te fait souffrir. Ces souvenirs nourrissent une haine douce amère, tu haïs la personne pour avoir brisé ce bonheur que tu chérissais tant. Tu te demandes souvent, pourquoi ça m'arrive à moi? Pourquoi j'ai aimé autant et reçu si peu en retour? Ce sentiment d'injustice te ronge.
L'amour intense se transforme alors en colère contre l'autre, et parfois contre toi-même. On en arrive à haïr autant que l'on a aimé. Tu passes des jours, des semaines, à attendre un signe, un message, une réaction, et rien ne vient. Cette attente, cette espérance déçue, devient un mélange amer de tristesse et de colère. Et plus tu attends, plus la haine s'installe, parce que ton amour était sincère et ton cœur exposé. Ce ne sont pas toujours les grandes ruptures ou les mensonges énormes. Parfois, ce sont les petites trahisons, une promesse oubliée, une attention manquée, un mot blessant, cumulés, elles deviennent un poison lent. Chaque petit détail nourrit la haine autant que le chagrin. Après avoir aimé et été trahi, tu te retrouves seul avec tes pensées. La solitude devient un amplificateur, elle te fait ruminer, revisiter chaque moment, et parfois transformer la nostalgie en colère. L'amour que tu portais devient un fardeau dans ton esprit. Au final, la haine n'est pas toujours négative. Paradoxalement, elle sert de bouclier. Elle protège ton cœur fragile d'un nouveau coup, d'une nouvelle déception. L'amour intense t'a ouvert, la haine te ferme un peu, c'est un mécanisme de survie émotionnelle, même si c'est douloureux. Et même au milieu de toute cette haine, il reste un petit espoir. L'espoir que l'autre comprendra, que toi tu guérirais, que l'amour pourrait renaître autrement. Et c'est ce paradoxe où aimer et haïr en même temps qui rend l'expérience humaine si intense. Tu remarques que même quand tu essaies d'oublier, la personne revient dans tes pensées. Tu te surprends à imaginer ce qu'elle fait, ce qu'elle pense, comme si ton esprit refusait de lâcher prise. Cette obsession nourrit à la fois la nostalgie et la colère, et l'amour se transforme en un mélange complexe de désir et de haine. Parfois, tu ne réalises même pas que tu ressens encore de la rancune. Un mot, un souvenir ou une situation anodine peut déclencher une réaction disproportionnée. C'est fou comme ton cœur peut garder un compte invisible des blessures, et comment l'amour passé devient une source de colère silencieuse. Il y a ces moments où la trahison n'est pas évidente, mais tu le sens. Une attitude, un geste, un regard, et tu te sens trompé, même si rien n'a été dit. Cette perception, réelle ou non, crée une haine subtile, qui se nourrit de ce que tu aimais et de ce que tu croyais sûr. On se rend compte que ce que l'on aimait n'était pas la personne, mais l'idée qu'on se faisait d'elle. Quand cette illusion s'effondre, c'est doublement douloureux. Tu haïs non seulement ce qui t'a blessé, mais aussi l'image que tu avais créée, et cette nostalgie devient presque insupportable. On oublie souvent que la haine peut aussi être tournée vers soi. Tu te reproches d'avoir cru, d'avoir aimé trop fort, d'avoir donné sans recevoir en retour. Cette colère intérieure est puissante. Elle te fait revisiter chaque erreur et chaque espoir perdu, mélangeant amour et haine dans ton propre cœur. Après tout ça, tu as peur de t'ouvrir à nouveau. L'amour futur semble risqué, dangereux. Et cette peur, ce réflexe de se protéger, nourrit une haine douce amère contre ce que tu as vécu. Tu te rends compte que la douleur passée te façonne, et que l'amour peut être à la fois le meilleur et le pire des sentiments. Alors ouais, l'amour peut engendrer la haine, mais ce n'est pas une fatalité. Aimer, c'est risquer de souffrir, mais ne pas aimer, c'est jamais vraiment vivre. Tu choisis quoi, toi? Tu choisis d'aimer malgré tout, avec tout ce que ça implique, ou tu laisses la peur te retenir? Parce qu'au fond, c'est ça qui fait que la vie a du sens, aimer, tomber, se relever, et recommencer.